পইলাও মাফা অক্রা চাকরা তাকু বুকুক যতন খুনুনখা আনি সিনি মংখা আং হনেন্দ্রলাল ত্রিপুরা কক বরক কক বাই কক লব সুইকরণ তাকুক তরুণ বিকাশ ত্রিপুরানি কক লব তাংসানা খানাওয়ে আং বেলাই গাম্মা থাকা তো কক লবনা আং নংনি সিকাং সরঙ্গৈ লগबै খানারলানি বাগै চাইকাজों ani koglok lokmani kono korok phathangkhai ani kisa nakardi koglomni mongkha chini raidana phununai chini raidana phununai torun bikas tripura o ta khukbu khukrok khailai sidi jotano tinini salno jung chini raidana phununai chini kanmung chunmung rokna chini samung tangmung rokna chini rachamung musumung rokna joto karegoi phununai nai birok charok baksa khayoi joto kha baksa ongoi chini tongnai raidarok no tinini salok phunun sinai joto kha kara khayoi lachima kirimano khibiyoi chong chini raidarok no joto dofano phunu sinai age age ni borok rokni buisu jorao tongthoknai buisu jorao masalainai no joto tini phunu sinai chini tongnai raidarok no chong rongoi laruk sinai aro sukomongoi tongdia joto khusagoi karesinai kaisani kaisa nainai lainai na kaisani kaisa sronglainai kusum kusum jora rokna chini raidarok no larok sinai hambai jotan